Selle üle, millist mõju Coca-Cola tervisele avaldab, on palju vaieldud. Suur hulk inimesi leiab, et see jook kõlbab ainult WC-pottide puhastamiseks. Samal ajal arvab vastasleer, et jutud Coca-Cola ebatervislikkusest on ülepingutatud ja võti seisneb mõõdukuses. Coca-Colale on nime annud kaks erilist komponenti. Kofeiinisisaldusega koolapähklid ja kokaiinitaimelehed. Aastaid on spekuleeritud selle üle, kas jook sisaldab ka kokaiini jääke, nagu see oli toote loomise ajal. Coca-Cola Company sõnul kasutavad nad tootmisel kokaiinivabu kokataimelehti ja kokaiini sisaldusjoogis keelati juba 20. sajandi alguses. Klassikaline Coca-Cola sisaldab 500 milliliitri suuruses purgis 225,35 kilokalorit, 53-54 grammi süsivesikuid suhkruna, 56,33 milligrammi naatriumit ja umbes 47,88 milligrammi kofeiini. Mis juhtub kehas pärast Coca-Cola joomist? Esimese 10 minuti jooksul saab sinu keha umbes 10 teelusikatäit suhkrut. See on päevases soovitatavas suhkrukogusest peaaegu 100%. Ainus põhjus, miks selline hulk magusat sind iiveldama ei aja, on see, et fosforhappe kahandab magusa maitse intensiivsust. 20 minutit pärast joogi tarbimist on veresuhkru tase tugevalt tõusnud ja sinu kõhunääre ning maks reageerivad sellele, saates välja tohutu hulga insuliini, mis töötleb selle suure suhkrukoguse rasvaks. 40 minutit pärast joogi tarbimist on kogu kofeiin imendunud. Sinu pupillid laienevad, vererõhk tõuseb ja maks saadab rohkem suhkrut vereringesse. Veidi hiljem suureneb kehas dopamiini tootmine, mis stimuleerib omakorda aju mõnukeskusi. Umbes tund pärast joogi tarbimist hakkab veresuhkru tase järsult langema. Fosforhappe seob soolestikus kaltsiumit, magneesiumit, tsinki ning suur kogus suhkruid või sünteetilisi magustaid suurendab omakorda kaltsiumi väljutamist uriiniga. Ka kofeiini diureetiline toime kiirendab vedeliku väljutamist. Thank you.